wakho ngesisikhathi uthi mehamba emhlabeni uthi kwakho inkolo kaMali angisena ndaba wonke sodwa uMthixo uThixo kayihlo ngoba uthi sithixo ngalalisho ngalilahleka lusuthi hayi mina kwakho inkolo kaBaba la ngizange ngimbone imishembe futhi ngangena indaba noshembe mina njalo umfana wakithi eMaphetheleni engithanda lo mfundisi uGcweza waseMaphetheleni ethempeleni enhlanzini uthi lo mfana uthi noma ngisina ngimbone ushembe mina uthi noma ngihlabela ngimbone ushembe mina uthi konke kuyifanela kimi akukho ukudikiza enqulweni yami lamandoda asefuna ehlathini wathi maseliyakoshona ilanga angazi ukuthi afuna into ayibeletheyo ayicabanga ukuthi afuna indoda ehlala kude nawo kanti afuna indoda ehlala enhlizweni zawo afuna indoda ehlala njalo wakhumbuza ithi niyekele kuloshembe nikhonza abanye uThixo atima selanga seliyoshona ayisithi bafowethu silambile sabayile manje asithole le ndoda sihambe siyovuka kusasa siphinde sibheke ngoba le ndoda embi esidukisela abantu esibashumayezayo asiyithole kanti sezoyithola asho njalo nje kangisezoyithola ithenye awu khona ngibonayo mina ubona uthi yini kangiseyithola indoda abeyifuna ngenxa yemali awu ngenxa yemali Jesu lengesiphambanweni ngenxa yemali indoda yoJuda ayifi ngenxa yemali hawu noma seyikhipha ngamasana edaleliswa noma usukanganiwe athi hamba umlando ngizokulobolela yo Nkosi yami asebona le nto ifuna lamadoda abecabanga ukuthi kude abone ibhokisi ikhazimula abone ibhokisi ikhazimula asihambe yakulona athi mayifika kulona asiyabamba ezosinda la sina into ehlupha mina nawe sengaze ngiphume ebuhleni ngoba nje ngoba ngisengumlela ongagwanza imbele yonke igwanza uma inkomo ithole sekukhulila uthole ubisi lo lona ujothululwa noma sithole sekukhulile uyajothululwa azavuma athi ndawo lezulu ngephule athi ngisengishile manene weshiswa yini mshembe eNazaretha sazibuza nje ukuthi ulishiswa yini angivusi mina manqeba ngoba unyazi phambi kwethu kodwa ngivusa manqeba kodwa ngithi athi sengishile kwanele sithandaze sithi Nkosi Baba sizwe sithi kade balibeke entanyeni zethu aphuma ethini athina sengishile kwanele Ani manje ohlala esenza sibe nje. Cha ngidlu. Asebona lamadoda into ayifunayo nansi. Ayifuna Satan. Satan uhleli emhlane kuwo. Athi beyibamba lento athi ake sivule aseyivula. Basheshe ihlathi. Emadodeni amathathu.
wayesecabanga angazi noma kwacabanga inyanga yathi ngoba sihambile wena sibanibani esitolo wena bazokuthuma esitolo baso bazokuthuma esitolo bazothi esitolo khona abazoyenza ngosesitolo basebethi esitolo wena yonza esitolo hamba uthengizikwa sidle lento esizoyitholela inkulu kakhulu asho ukathola isathana athi sithola inkulu wangelele phakathi lonke uhlobo lemali ngicela ayiseyithuma le ndoda sitolo ithi sibenta sifuna umuntu nomuntu abhekane nesiko sakhe niyangizwa mina amen angikhuluma ngento ekude nanje nami ngihle nawo la wheelchair yangibuka ithi ukhulumelani ngami ngoba ngihle nawe leso sicelo sakho mhlawumbe seduze ihleli khona wayesehamba lo kanti uhambe uyacabanga uthi bangisizile banginika ithuba lokucabanga wathi mefika esitolo wayesethenga izinkwa ezithathu mana lawa ntathu izinkwa ezithingayo wayesethi lesisala ngisile ngedwa ngingakafiki ibona wathi angasiqeda wayesebuyela esitolo wathi konke liyani ebulala amagundane igama lawo yini bathi Retex lophozeli bayisho wathi angithi mamtengele eswini unqamula abantu bathi yebo wathi kinika bazokuthuma esitolo bazodisuka phakathi kwethu esitolo wayesefika lo muntu wavula kahle waseyifaka ingqungquthela yonke lento upoison phakathi uthi ngifuna leyanto ngifuna lo sathana lebo wangedwa lo sathana besimfuna lo sayingcwele manje angifuni simbange ngifuna be wangedwa wayesebuya lo muntu kaNkulunkulu esefaka bafowabo laba babili sebanika laba babili bathi balungisa nabathi yabona uthi lo mthumeli uthi bengenza isubi bengifuna kudluke lo le mali ni kodwa ngeke sanele besathathu first babili sihlukanisane sobabili manje bengenza isihambe lalelanda lungisani imkhonto lungisani yonke into lebeniphethe ikhali ebesokubulala ngawo sathana sokubulala yena manje bazokuthuma esitolo abantu bazobulala wathi kuyejabule naye ethi ngiyobaqeda wathi qhamuka babe khona phezu kwakhe wathi besethule sebembona amehlo semhloba sacwayisa basebethi okay kuphelile mabe sibuza bakubo sothi ehlathini ubanjwe yilwa basebeyisimeka manazal teyincane wena soba leyo nto ebe angabuyelina ngoba kuyakuthinta kwenza intizwe behlungu kodwa wayibasoba lento kuyifuna njalo bekuthi kancane ukuthi nike baba leyo nto leyo wayibasoba noma selo ngasaphuma ubisi ukuthi khiphe ukhiphe ngani wena ushembe ngani uyinkosi khiphe ungazophuma emhleni kodwa ngaloko nje asiqale eNazaretha engcwele ehleli wenkosi amen asale sesihlala asitshelwanga ukuthi sothi masuka la sishonile sathi masuka la siyababheka bezala nabo sikulindele manje ukuyabheka bezala masuka bathi bebeyiqeda lensizwe emini yathi esinye ngizwe isusana sinyakama sonke yathi hey musuyikhuluma lo ibambe emini
amathumba amanqamuka ngale nami angiqala ngizonqamuka yathi le ngiphelelwa amandla yathi usengcono wena mina savuma isuku waphela umoya ngapha waphela umoya ngapha wasala usathana wasala ikhazimula hayi bantwana benkosi yasephambili bengazi ukuthi ngizakhuluma isikhathi eside ekhama ngikhuluma isikhathi eside ngiba nesiyezi kodwa ke la ushembe oyinkosi yamakhosi ungamina uthi kumbaba uMdluli angazobe bemkhumbuza ubaba uMdluli bengikhona ngolosibili phambi kwenkosi yamaNazareth uthi bathu hamba ngayolisheba abantu angazi uthi ngiyakwazi lokho ngicela ungazi inkosi yamakhosi ngangikhohlwa nanini amen Kosi siyabonga mahawuphalala kusina basenkosi sibonela izolo nalamhla sakubona cela nathi inkosi elanga lidlulile sibheke kuwe njalo sibheke kuwe njalo khululuo wabantwana babantu Nkosi konke ungiphekona ufika lapha kugcina khona ungithethelele Nkosi akuyona intando yami ngikhuluma ngihleli kanje kodwa intando yomubi kodwa ngiyabonga Nkosi ngoba namhlanje ngiphambi kwakho Nkosi kusisele ngizwi siyabuyisela umsebenzi oyingcwele kaNkulunkulu oya ngengoma yamakhulu 230 nesishiyagalombili yakuthi yobaba besonto likashenda babusisa umsebenzi kaNkulunkulu lengoma ke yinde kodwa ngicela ningangibeki icala izohlabela ilivesi belinye ngidlule njalo ngoba yinye 238 khona ivesi engithandayo lokugcina number 6 ilona into engihlosile nodwa kodwa ke yinde yona umthetho kaNkulunkulu awuvumi uma ngihlabelela lona nodwa Nkosi busise ukuphakama kwendlela Sitika Una Nosa Ya
Sana uthola phela ngane nangapesha kwathula George wengangele qedini kwako bafona naliyena kusamathi batha Hamba sifika lesamagama ababisile kosebenza ngakathi konje ngosashisa ngesitebele emzini sesibatshela konje namaphika amhlophe ehlelo nakhe lobasafuza nazasapha ngicethelo bashebisheni ngokuhlala bengumele watheni hashu dudole papanda basithi phela kade udlala umzizizi bathe bebona uThixo ebona umfundisi babona ingasifuno ekhangele nokushika athi lo lesisila wentombazana ngobona umhlophe wakithi otheke amaphika dudolana basedia bakuthela baphikhothela bapheshana yeke asulade bababe sikhumbuzo likhumbulo ubhomele ngama asibaye bahamba lebhithizini akamisa amalulwane mhlawumbe sesizulini sohlaka ngesamblela ube mhlawumbe ihlaka ngofosholo konke sesizulini nganani ngoba sezizophela siphala bedebe emsikaza ngosipho nje ethwala ithulele kwesheka abawakhona nkosazana sicela ngasasesizulini abantu bebhekela bathatha isukho sabaqenda kwabe sesizulini ngofunda sikhona bazala sebenhlakalo kwabe ababili abatshele umpotha bethetha ngazozwane othi namanda njalo qomuso waphela nasekezela amandla nemizini sekuthusukela inkosi iphinde kuboneke mlobokazi akulise nje phakathina wathi ngiyalo sifuyela basizwini athi vukusuka ngoba khiphela phandle inkosi ngeduzwe yayaluza athi kayibona ithumuso mzwani takubela mosini sithole oyithanda kuqhathi khalele mabhenukela kazala ngakhale mokazibazo baliphendu Yang dikenal orang tua dari pusat Pabi.